sebentar kalau dengan waktu. Berarti kalau dunia dekat, akhirat itu jauh. Berarti kalau dunia ini sebentar, akhirat itu lama. Maka sifat dunia yang sering kita dengar adalah fana. Alam fana. Ibu-ibu tahu apa artinya fana? Rusak, ya. Jadi dunia itu akan rusak, tidak akan ada yang sempurna di dunia itu. Bahkan semakin lama semakin rusak, apapun itu. Tetapi yang satu lagi akhirat, sifatnya adalah apa? Bako. Bako itu artinya kekal, ya, kekal abadi. Adapun di ayat Al-Quran kita suka membaca untuk sifat-sifat akhirat itu adalah kholidina fiha. Mereka itu kekal di sana. Ada domirha yang mungkin bisa kembali ke al-jannatu, bisa juga kembali ke an-nar. Jadi kalau manusia sudah masuk ke alam akhirat, maka mereka akan kekal di sana, kekal di surga. Ada juga yang kekal di neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Karena kita tahu akhir dari kehidupan manusia itu seperti itu, maka kita sekarang harus mengolah kehidupan di masa sekarang bagaimana caranya supaya kita mendapat masa depan yang baik. Kembali kepada tugas pokok manusia. Apa tugas pokok manusia? Adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara seperti inilah ya yang akan menjadikan masa depan kita baik di sana. Mudah-mudahan juga hadirnya kita di masjid ini menambah poin penting di hadapan Allah, yaitu menambah catatan amal baik untuk sampereun jaga. Amin ya robbal alamin ya. Baiklah, supaya lebih dimengerti, di sini ada perkataan dari Abu Thalib radhiyallahu anhu ya. Abu Thalib, mohon maaf, Abu Thalib ini tidak ada radhiyallahu anhu nya, Bu. Abu Thalib teh saha, Ibu? Paman Nabi ya, paman Nabi. Sahabat bukan? Sahabat bukan? Mungkin ini saya kelewat, apakah Ali bin Abi Thalib mungkin ya? Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Mohon maaf ya. Ini mah Abu Thalib bapaknya, Ibu-ibu. Jadi kurang nama Ali, ada Ali di depannya. Mohon maaf, ditambahkan aja. Ibu kalau mau tahu ini saya ngetiknya sampai 1:30 malam. Ngetiknya itu. Jadi kalau lagi ngelengut pastilah ada sesuatu yang error di situ ya. Baiklah Ibu-ibu, di sini ada tentang dunia dan akhirat. Irtahalatid dunya mudabbiratan. Wartahalatil akhiratu muqabilatan. Walikulli wahidatin minhuma banuna. Fakunu min abna'il akhirati wala takunu min abna'id dunya. Fa innal yauma amalun wala hisabun wa godan hisabun wala amalun. Ya, lumayan agak panjang. Mungkin Ibu nanti bertanya-tanya, apa sih bedanya? Ada perkataan Allah, ada perkataan Rasulullah, ada perkataan sahabat, ada perkataan ulama. Itu ada judulnya Ibu. Kalau perkataan Allah yang disebut kalamullah berarti Al-Quran. Jadi Al-Quran itu adalah perkataan Allah. Ada di bawahnya perkataan Rasulullah, disebutnya adalah hadis, ya, hadis. Kemudian perkataan sahabat namanya adalah athar, suka disebut athar sahabi, ya, athar sahabi. Kemudian satu lagi perkataan ulama, biasanya disebutnya fatwa aja kalau untuk ulama teh, fatwa. Kesininya perkataan dari orang-orang biasa seperti kita, maka disebutnya adalah pituah, kalau bahasa Sunda nasihat yang kita kenal ya. Mana yang harus kita dengar? Semuanya yang harus kita dengar selama perkataan itu baik adanya. Tapi di antara perkataan-perkataan itu pasti yang paling lebih baik adalah perkataan Allah Subhanahu wa taala. Maka disebut-sebut fa inna khairul kalami kalamullah. Yang terbaik di antara perkataan itu adalah kalamullah, ucapan Allah. Jelas ucapan Allah itu tidak ada yang salah, beda dengan perkataan orang. Orang sok lepat tara, Bu? Banyak kali ya lapatnya itu. Ya, itu bedanya ya, Bu ya. Nah, ini dari Ali bin Abi Thalib berarti athar ya, athar sahabi. Kita artikan di sini. Dunia itu akan pergi menjauh. Dunia itu akan pergi menjauh. Dunia mana? Ya ini yang sedang kita tempati. Pergi menjauh dalam artian, ya hari yang kemarin kan tidak balik lagi, Bu.
Hari kemarin tidak balik lagi, minggu kemarin tidak balik lagi, bulan kemarin tidak balik lagi, tahun kemarin pun tidak baik lagi. Jadi pergi menjauh. Leres tak, Bu? Ketika orang-orang tepung tahun, ibu-ibu, terus mengatakan bertambah lagi umurku 1 tahun. Bener nggak tuh? Salah. Salah, masa bertambah umur? Umur itu kan sudah disetting sama Allah ya, ila ajalim musamma, sampai batas waktu yang ditentukan. Katakan kita dikasih umur 50 tahun. Nah, ketika tepung tahun teh sanes nambihan tapi ngurangan. Digorogotan dengan waktu 1 berarti tinggal 48 dong. Tepung tahun lagi kantun 48, begitu terus, habis 10 tahun tinggal 40, habis 10 tahun tinggal 30, maka pada akhirnya tinggal hitungan bulan. Berapa bulan lagi kita tidak tahu. Sudah habis bulan tinggal berapa minggu lagi pun tidak tahu. Berapa hari lagi, berapa jam lagi, berapa menit lagi, berapa detik lagi, itu yang jarang kita pikirkan. Sedangkan kita sekarang sering diingatkan oleh Allah. Sok coba lihat berapa bencana yang ada di Indonesia ini. Itu selalu membawa korban. Ada korban puting beliung, ada korban banjir bandang, ada korban tsunami, ada korban gempa bumi, ada korban ini dan ini. Kalau kita mau berpikir gening kitu nu disebut maut teh mun torojol we. Kita sampai bertanya-tanya nah Gusti atuh naja ngora keneh tong ka maut atuh anjeunna mah gitu kan kita. Kehilangan ulama muda, kita kehilangan cerik balilihan ya Allah. Kalau bisa memohon memilih jangan atuh heula, tapi dasar Allah teu bisa karena seperti tadi. Makanya tadi disebut dunia itu pergi menjauh, iya, menjauh dunia itu. Tadi perhitungan detik, menit dan seterusnya. Dan ibu-ibu di sini ada yang sudah puluhan tahun kan? Ibu-ibu yang atas 50 tahun di Yuswana. Oh, nah tuh udah ketinggalin nanti 17 tahun gitu. Nyakeun wae tuh api-apina ya. Katakan kita sekarang sudah puluhan tahun di sini, sabaraha waktu deui teh eta pertanyaan teh. Andai saja ingat terus kita kana mati itu akan pertanda baik. Itu makanya aksiru dzikra hadzimil ladzati sarwa rasul teh. Perbanyaklah kamu mengingat tentang sesuatu. Yang sesuatu itu suka memutuskan segala kenikmatan. Tak kedah ingat kana hiji perkara, yang perkara itu gitu bisa memutuskan segala sesuatu yang nikmat-nikmat di dunia ini. Di belakang ada ditambahkan ya nil mauta, yaitu kematian. Janten kana maut mah kedah sering emut. Tapi kalau ibu ditanya sama saya misalnya Bu sering keneh emut kana hirup atau nepi kana maut? Sok jawab. Rasul kan harus sering ingat kana maut. Ari ieu kalah kamineng inget teh kana hirup. Bakating ku asar hirup lami tapi kan kahayang teh di sini nih banyak banget. Begitu kan Bu ya? Nanti bulan depan saya mau ke anu, nanti tahun depan saya mau anu. Mene asanya berhayat teh, padahal yang disebut mati itu di luar dugaan. Kalau saja berhayat tentang akhirat itu yang akan hebat. Saya asa can bener sholat teh, nah itu harus dipikirkan. Sholat ngahulang, osok ibu sholat bari ngahulang, hanes osok karesep ya tadi. Tengah-tengah ngahulang, ari ieu teh sabara rakaatnya 2, kitu 3. Tah nu kitu teh ibu harus diingatkan kapan ya saya sholat husu, itu yang harus diingatkan. Kok saya diingat-ingat dari dulu sholat teh wajib yang ngadeku, kenapa sih enggak sunatna? Padahal sunat nu tadi teh tiasa ngalengkepi apa kekurangan kita di dalam sholat wajib. Nu tadi teh nu ngahuleng mah, nu poho mah, nu salah muntas mah, kan begitu. Ayah ibu bukan sedang sujud meni, hebat sujud lama banget. Cek putrana teh si mama hebat banget ya sujudnya lama. Barang dicaketan tekur kerek we ibu sadar. Ada kan yang seperti itu. Kapan mau diperbaiki? Karena mau tidak mau orang yang sholat nabari tibra jika tadi kehilangan bacaan dia kehilangan bacaan, dia kehilangan fokusnya kepada Allah, dia kehilangan kehusuan. Sedangkan yang digadang-gadang mau masuk surga itu adalah alladzina hum fi sholatihim khosyi'un, yaitu orang-orang yang ketika sholatnya itu dia khusyuk gitu. Nah itu berpikir tentang rek di alusan sholat teh, nah itu yang harus dipikirkan. Pada di alusan maca Quran teh, karena kita membagi waktunya sudah sangat tidak adil. Ibu nonton sinetron 1 jam teu karasa, aya maca Quran 1 jam karasa teu.
ngarasa nyari punya tunuhnya capek tapi kan karena dua ayat oge parantos rajleng ngaleungit ka mana eta teh laleungit catatan teh seperti itulah ibu-ibu itu akibat dari imbas dari kecintaan kita terhadap dunia. Nah makanya tadi kalau kita menyebut-nyebut ya yang namanya apa tadi yang namanya kita mengharap masa depan yang baik berarti ini dunia kedah disederhanakan. Yang harus lebih kita ingatkan adalah akhirat. Karena akhirat itu kalau sudah kita masuk ke akhirat tidak ada lagi alam nu pamustrungan cekolot mah alam yang terakhir tinggal tanya jawab tak pertanyaannya di dalam diri kita ini masuknya kemana nih ke kanan apa ke kiri itu yang menjadi masalahnya ya. Nah maka tadi disebut dunia itu akan pergi menjauh tuh. Sedangkan akhirat akan datang mendekat. Yang seperti tadi akhirat. Akhirat itu apa? Katakan itu kematian. Jadi kalau manusia sudah masuk kepada kematian berarti dia sudah masuk ke gerbang akhirat. Mengerikan ibu. Makanya pemikiran kita aduh dasar rasul tegening dicabut nyawa teh sakit banget ibu. Tidak ada yang lebih sakit di dunia ini melainkan dicabut nyawa gitu. Terus kita berpikirnya hari orang ke dicabut nyawa teh nuju sholat kah? Nuju khusyuk kah? Atau nuju gede dosa kah? Itu yang menjadi pertanyaan. Jadi kalau kita sadar tentang akhirat, akhirat mah aya teh keur datang mendekat, aya dunya mah lagi pergi menjauh. Jadi harusnya kita fokusnya ke akhirat bukan ke dunia. Dunia sudahlah yang kemarin jangan diingat-ingat lagi. Tapi seueur pisan anu ngemut, da acan ka sorang eta mobil teh pokona mah kudu ka sorang heula eta mobil teh. Jarang anu kudu ka sorang heula salat husu jarang siga kitu teh. Makanya kalau kita aya di majelis taklim seperti ini terus diingatkan ya mudah-mudahan kita selalu ingat tentang kematian, ingat tentang akhirat dan itu akan menambah baik kebaikan kita insyaallah ya. Mangga dilanjutkan Bu. Dunia dan akhirat memiliki anak-anak kitanya. Katakan itu seperti keluarga, aya bapak boga anak, aya indung boga anak, ternyata dunia juga punya anak. Akhirat juga punya anak. Maka anak-anak itu akan disebut anak-anak dunia dan anak-anak akhirat gitu ya. Nah ini kan namanya juga nasihat ibu. Bahasanya bagus. Dunia dan akhirat memiliki anak-anak. Maka jadilah kalian anak-anak akhirat dan janganlah menjadi anak-anak dunia. Ya. Bisa juga dengan kata lain ada hamba dunia. Ada hamba dunia? Ada. Nah tadi teh tara ingatkan akhirat karena menjadi hamba dunia naon-naon dikaitkeun jeung dunia jeung dunia we dan dia tidak sadar bahwa dunia sakedap deui bakal lenyap dunia itu dan akhirat baru mendatang baru mendekat kepada kita. Nah hamba dunia tentunya adalah orang yang suka suka diputar-putar diatur kudunya. Harusnya bukan dunia mengatur kita, kita mengatur dunia harusnya ya Bu ya. Seperti kita membagi waktu 24 jam. Di anggo naon wae teh 24 jam. Aya anu jalmi sibuk pisan, tapi kesibukannya itu 90% nilai dunia aja. 10% nilai akhirat. Bari nu akhirat nate kabagian capekna, kabagian ripuhna. Ada orang yang pekerja keras, gajihna duka sabaraha, tapi ketika pulang dari kantor dia tinggal kusak saja lewat sholat sunatnya. Lewat baca Al-Qur'annya, lewat tahajudnya, tah ibu-ibu sadayana nu disebat ham itu. Tapi kita membagi waktu alhamdulillah seperti pagi ini dibagi waktu ya. Ini ada yang datang dari mana-mana dari Dayakolot ada ya Ibu. Ibu kemarin ngunguntit simkuring, kemarin beliau datang di Asopia Dayakolot, sekarang menclok di sini. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah Bang Payuna ada cenah di dianya. Alhamdulillah. Ada yang dekat, ada yang jauh. Kenapa kita mengatur waktu seperti itu? Dayakin nu kararieu nu bakal nyamper urang kete. Karena apa kita kan perang dulu tadi, perang cek dina hate teh indit kitu entong, jeung macet, ieu teh jeung jauh. Yang paling jauh dari sini siapa? Ibu Ella pasti. Banjar. Paling jauh, tapi karena tugas itu tos muter we dari semalam. Duh gimana nih? Harusnya ke pesantren sekarang ada 4 kelas tapi belum normal banget ya. Ada 30 menit saja untuk satu kelas. Jadi tadi teh daring duraring heula. Ngerekam heula dan apa-apa lalu dikasih ke wali kelas untuk itu karena apa ingin sadayana kasamper gitu ngajar kasamper sekalipun lewat daring dan ini juga alhamdulillah sekalipun tadi agak deg-degan kenapa karena ada macet agak-agak telat tapi alhamdulillah pas kesini belum dimulai ya. Nah ibu-ibu membagi waktu seperti itu kan ada yang disibukkan waktunya di depan sinetron ada ku sapopoe teh di anjing-anjing
dugikeun ka siang, dugikeun ka sonten, dugikeun ka peuting, nguriling sinetron terus-terusan. Maca Qur'anna irahanya. Karena ketika ditanya cenah Bu 24 jam itu yang kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari, cing aya nu dianggo maca Al-Qur'an, aya teh satengahna 12 jam begitu tah maca Qur'an. Asa hese maca Quran 12 jam, 6 jam juga boa, 3 jam juga boa. Jadi akhirnya ibu-ibu sibuk dengan kadunyaan seseueuna teh. Tanu kitu teh Bu kedah enggal ku urang ditelusuri lagi. Jangan-jangan ibu-ibu ketika seseorang sedang menjadi hamba dunia dan anak-anak dunia, terus Allah datang menjemput kita rekumaha. Kan aya nu luak liat di alam kubur saja dia sudah kepepet seperti itu. Karena kematian juga akhirnya dua rupa, kematian teh dua jenis. Matinya orang-orang yang baik itu para malaikat mereka DP mencek orang sopan santun begitu. Mohon maaf wahai hamba Allah, sebenarnya aku tidak ingin menjadikan kamu sakit, tapi ini sudah ada ketentuan dari Allah, aku harus mencabut nyawamu. Mohon maaf, salamun alaikum, tapi dah salamat ke arahnya. Anu kitu tadi dicabut nyawana teh. Orang-orang baik mah, tapi orang yang buruk kelakuanana dicabut nyawanya bujang-bujang, make pamit-pamit heula malaikat itu. Sehingga digambarkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an teh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau taro id yatawaffal ladina kafaru al malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Andai saja Muhammad engkau menyaksikan ketika orang-orang yang kafir itu dicabut nyawanya oleh Allah dan para malaikat itu memukul-mukuli dulu wajah dan punggung-punggung mereka. Astagfirullahaladzim, ibu-ibu. Seperti itu. Meni beda pisan sikap malaikat. Padahal yang pencabut nyawa teh malaikat teh no eta kene. Siapa pencabut nyawa teh Bu namina? Malaikat naon? Israil. Terus kenal ibu ka Israil? Bade kenalan? Ibu masihun kenalan. Mending kene kenalan sareng Raffi Ahmad cek ibu teh batan jeung Israil mah. Tabu tapi rek kenal rek teu kenal rek torojol malaikat teh kalau sudah diutus ku Allah teh tupang nyebutkan nyawa si itu habis tuh waktunya. Gitu ibu setiap saat bergulir terus ya. Nah seperti itu keadaan matina di dalam keburukan seperti itu ibu-ibu eta teh baru matinya saja, belum nanti masuk liang lahat gitu deui wae. Ada dua malaikat yang bertanya kepada kita, malaikat Munkar dan Nakir. Dan malaikat Munkar Nakir itu satu paket, tidak bisa dipisahkan, berdua nanya ka urang teh. Tapi mereka juga gumantung nanti sikapnya akan sebaik apa, sikapnya akan seburuk apa, tergantung nurek ditanyana jalmi hade tanapi jalmi awon. Jadi buntutnya teh panjang ka ditu. Makanya napa Quran tentang kuburan atau alam kubur kita sudah reuas di dinya ge. Disebutkeunna cenah innal qabra awwalu manazilil akhirah. Sesungguhnya alam kubur itu baru tingkat pertama dari urusan akhirat. Alam kubur teh faman naja minhu, barang siapa yang selamat di alam kuburnya, fama ba'dahu aisaru minhu, sesudah alam kubur itu akan naik dengan mudah ke alam berikutnya, blus kasawarga dengan mudah kalau orang yang selamat di alam kuburnya. Tapi yang satu lagi kebalik, waman lam yanju, sing sanu teu salamat di alam kubur teh ditaros Nabi Muhammad teu wawu, ka Allah teu wawu, ka masjid teu wawu, apapun teu, maka kadituna kumaha cenah fama ba'dahu asyaddu minhu, maka sesudah alam kubur itu naik ke alam berikutnya asyaddu, semakin dahsyat ibu-ibu. Pertanggungjawaban Allah untuk mereka. Nauzubillahi min dzalik ya. Makanya jodoh yang tadi sebaik-baik manusia menuju masa depan no mana? No ingat terus karena akhirat itulah yang terbaik ya. Kalau kita masa depan teh naon cenah urang mah sakapeng sok ngartikeun teh dunya deui masa depan teh. Masa depan baik itu kita dugikeun ka menjadi pengusaha sukses. Gitu mereka mengartikannya teh. Yang masa depan itu sampai menjadi profesor, mengalahkan ilmu-ilmu yang lain, sampai dia keliling dunia, apa dunia, batur mah ngartikeun masa depan teh eta. Kalau kita bukan itu, masa depan itu adalah akhirat. Paham Ibu? Seperti itu ya. Mangga Bu ditamihan, dan janganlah menjadi anak-anak dunia tadi. Sok menjadi anak akhirat mangga. No tadi anak akhirat mah terus wae hirup tadi usianku ibadah dan seterusnya. Hari ini yaitu dunia ya. Hari ini atau dunia adalah hari beramal. Garis bawah Ibu, hari beramal. Jadi di dunia ini Ibu jangan ketinggalan beramal. Naon margina mun ieu teh tempat beramal teh di sini. Ibu-ibu, ini adalah tempat beramal, bukan hari perhitungan ya Bu nya. Adalah hari beramal, bukanlah hari perhitungan. Nu disebut yaumil hisab, bukan sekarang yaumil hisab mah.
Kalaupun ibu mau dihisab sekarang, hisab oleh diri sendiri. Hasibu qoblaan tu hasabu. Sok gerah hisab cenah diri aranjeun teh saacan dihisab ku Allah. Oke. Cuman sayangnya karena kecintaan karena dunia, maka ngahisab diri teh jarang banget. Paling dia ngahisab kalau ngahisab diri batur, leres tuh. Ngoreksi orang lain lebih mudah daripada ngoreksi diri sendiri. Benar nggak Bu? Makanya sok aya jamin tunjuk ke batur teh, maneh mah sok itu. Tutunjuk ke kadi itu tah aya jempol sama curug 2, aya nu tilu teh kadieu tah nu tilu teh arahnya teh. Aya 3 kan lebih banyak daripada 2. Tutunjuk ka batur buan nu leuwih salah teh urang, makanya su Rasul ulah tutunjuk ka batur, tunjuk diri sendiri. Geus bener acan salat teh gitu. Geus bener acan saum teh. Geus dipika cinta ku Allah, ku Rasul, ku para malaikat atau ku manusia. Tah itu harus menunjuk dirinya, punya teh ngahisab diri. Maka salah satu cara untuk supaya kita punya masa depan baik di akhirat adalah menghisab diri. Itu ya harusnya teh. Sedangkan esok teh akhirat. Sedangkan esok adalah hari perhitungan, bukan hari beramal. Jadi tong dibalik-balik. Kan ada orang yang menyesal ketika masuk ke akhirat, dia menyesal karena ketika dibuka kitab catatannya, wah ibu-ibu, kitab catatannya dikasih dari sebelah kiri, itu sudah bahaya Bu. Mun aya jamin nampi kitab catatan ti palih kiri, itu pertanda aduh binasa. Karena sebenarnya bagi orang ibu di nama otoy tadi udah kerasa, dia udah rumasa. Nah malaikat bet ngagebugan abdi sabab abdi teh jalmi antah berantah, itu judulna teh. Jalmina nahaon basa di dunya teh nu mawi pantas malaikat bendu, Allah bendu terus sampai ke liang lahat. Terus ya kan dituna teh geus karasaan ku dirina. Makanya banyak menyesal geuning aya nu paling mulih deui ka dunya. Rabbana akhirna ila ajalin qarib. Nujib da'wataka wa nattabi'ir rusula. Kitu ceuk maranehna teh. Non Gusti cenah balikeun abdi sadaya ka dunya sakedap gitu. Sakedap wios sakedap oge. Sakolepat oge wios ya Allah. Rek naon manehna yang dibalikeun di dunya karena penyesalan sudah membubuk tinggi. Kenapa saya tidak sholat ya dulu? Kenapa saya tidak saum ya dulu? Kenapa saya tidak hadir di majelis taklim? Padahal begitu banyak ajakan-ajakan dari orang-orang pada waktu itu. Tapi abdi noyod we dina kadunyaan. Kakara we nyesal, kakara we menta balik. Rek naon balikna teh nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Upami abdi diwangsulkeun cenah kadunya Gusti wios sakedap oge abdi mah rek nujib da'wataka bade nyomponan panggero Gusti teh kakara ibu-ibu menyesal. Tah eta naon jami anu parantos jadi hamba dunya dulunya, makanya menyesal. Orang jangan sampai menyesal seperti itu Bu, kalau mau menyesal sekarang. Karena kalau menyesal sekarang bisa diperbaiki insya Allah. Kita hadir di sini, oh bray, katingali kesalahan orang teh. Kalau kita aya di majlis taklim, ketika dibahas teh kabayangkeun oh iya kekurangan diri teh tersebut. Nah untuk nanti ketika pulang ke rumah kita kembali memperbaiki diri. Terus ibu bergabung dengan orang-orang soleh, bergabung di majlis-majlis yang sekiranya mengingatkan kita kepada kematian tersebut. Ya insya Allah. Tah ibu-ibu sekarang katakan kalau dunia tempat beramal artinya tempat menanam. Lamun jalmi menanam nanti akan panen kan. Nah ibu nanam padi nanti akan panen padi. Ibu nanam ketimun nanti akan panen ketimun. Ari ibu teu melakna naon jol panen we di sawah batur kumaha? Iya tuh di hore-hore di surak-surak. Kenapa maok judulna teh? Tah ibu-ibu tidak akan ada seseorang bisa panen pahala di akhirat kalau dia dulu tidak pernah beramal. Makanya ayat 2 ayat nu ibu matos ngetop pisan ibu. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Surat naon? Sakena surat Idajul gitu. Surat Az-Zalzalah. Ayat keberapa? Aduh kateuing pokona mah aya mah kitu. Aya nu terakhir cenah eta teh sabaraha terakhir teh ibu nyaetang we ku nyalira kitu nya. Ada ayat ke-7 dan ke-8 itu. Kata-katanya kan dibolak-balik ku Allah teh. Fa may ya'mal ada may ya'mal di bawah ada may ya'mal. Ada misqala dzarratin nu di atas di bawah misqala dzarratin deui. Di belakang ada yaroh, di belakang deui ada yaroh. Jadi naon bedana? Bedana teh no hiji khairon, no hiji syarron. Itu bedanya teh. Janten sekecil apapun amal baik kita, yaroh, pasti dia akan melihat pahala dari amal itu.
Yang satu lagi, sekecil apa kita berbuat buruk, maka dia akan melihat siksaan dari amal itu. Jadi jelasnya dunia teh tempat beramal. Cuman Allah itu kan maha pintar, maka manusia dipintarkan kunaon ku akal. Maka alhamdulillah urang mah dipasihan akal. Ngan lamun akal teh jalan ku Allah sok disebut majnun. Laras sebut. Naon majnun teh? Nah gelo tong tarik teh ngeurewas. Eta mah wajib apal teh. Majnun mah kanggo pamegat kanggo istri majnunah. Majnun laki-laki gila. Kalau majnunah perempuan gila. Wajib uninga eta mah. Naha mun bisi aya nu muji engke di jalan. Masya Allah ibu, kita udah lama ya nggak ketemu. Ibu semakin kesini semakin majnun aja. Bari angkat jempol. Hari ibu teh naon atuh tadi kan nadanya nada memuji. Cek ibu teh majnun teh siga nama gelis. Mun teu gelis pintar, mun teu pintar beunghar. Cek ibu teh iya tuh. Mana teu apa sa Bandung Raya abdi mah pang majnuna. Teu jadi besar. Ya. Orang yang akalnya tidak berfungsi majnun. Nah, makanya Allah suka sindir-sindiri. Tung-tung ayat teh afala taqilun. Nah, aranjeun teh teu ngabarogaan akal. Maksudnya akalna teh difungsikan dengan baik. Padahal akal yang diberikan oleh Allah untuk kita itu adalah numayyizu bihal haqqo minal batili. Bisa ngabedakeun mana nu sae, mana nu teu sae. Ibu sekarang pilihannya bagus banget hadir di sini. Padahal iya kan di kota, biasa jalan-jalan ke alun-alun, terus dibuka di alun-alun tacan. Pilih pada jalan-jalan, balik pada gogorengan dina jukut sintetis, Gus Lami pantut gitu-gituan teh. Atau mau piknik kayak yang lain. Tah ibu henteu, ibu untuk saat ini ibu tidak menggunakan langkah untuk piknik, untuk berleha-leha, untuk bersantai-santai, tapi ibu fokus dari rumah datang ke sini bade naon, bade milari amalan yang tadi. Mudah-mudahan amalnya baik. Amin ya rabbal alamin ya. Seperti itu. Jadi ibu-ibu sedangkan esok akhirat adalah hari perhitungan bukan hari beramal. Geus dugi ke akhirat kakararek melaku kumaha tuh. Pan lahana geus digulung ku Allah. Kan ketika ibu-ibu di dunia ada kiamat itu kan digulung lah itu. Allah menggulung bumi. Bumi itu digulung. Langit juga digulung. Langit yang dipasang setiap saat sampai 7 lapis tete langit teh cenah. Terus bumi oge 7 lapis ibu-ibu. Hari tama diburalukeun diawut-awut ku Allah. Rek melak di mana? Dunianya sudah tidak ada. Dah akhirat mah lain tempat melak tapi tempat panen. Itulah yang disebut masa depan. Rek kumaha di dinya urang lamun culang cileung. Batur mah panen tina tahajud. Ya Allah banyak banget itu. Yang satu lagi panen tina jadi donatur. Kan ada kan orang yang kaya dengan kekayaannya itu dia menjadi yang terhebat di dalam naon dermawannya itu. Panen tina infak, panen tina saum, panen tina maca Quran, panen tina sae ka caroge, panen tina sae ka ibu rama, panen tina sae ka tetangga. Orang lain mah menikah nuju naon nuju ceuyah ibu ku nang ku ganjaran ti Allah manehna culang rek teu keung kumaha. Minta tolong kasaha coba di sana karena Allah sudah menutup semua pertolongan itu ya. Di dunia mah beda kan aya kasusah tegaduh artos bisa nganyuk ibu sok unyak anyuk tara ibu taranya bagar bisa. Jadi manusia yang paling bahagia adalah nu teu boga hutang eta. Makanya ari ngadangu aya nu rek nganyuk teh ulah curinga, iban curinga terus bari nyanyi majuta gentan mun rek nganyuk teh nya. Merek mayar lagu nate ekek paeh merek mayar gitu ya. Nah ibu-ibu tak kita itu bisa nganyuk di dunia bisa nyunkan bantosan tanpa meminta pun kadang-kadang orang membantu kepada kita tapi di akhirat gak bisa ibu kita cuma ngaharap tina amalan orang nu kitu makanya Rasulullah nyebatkan ke i'mal masyita sok silahkan kamu beramal masyita sesuka kamu di dunia ini fa innaka majziun bihi tapi sing ingat amal naon wae nu dilakukeun eta teh bakal dibalas. Balasana moal salah nu tadi teh anu sae bakal dibalas ku ganjaran, anu awon dibalas ku siksa. Tuh ya. Jadi kalau dimaknai cariosan anu namanya teh bukeuna bisa ya. Sekarang kita lihat ke bawah ada Quran surat At-Tin surat ke-95 ayatnya dari 4 sampai 6 berarti 3 ayat. 4, 5, 6. No ieu mah orang aos ibu mah datos apa pisan no ieu teh nya karesep ibu ieu teh teu. Insyaallah. Tapi aya ibu-ibu nu sok maca wal asri ngan manehna teh naon ngalamun sok meuntas kanu ieu teh. Oh iya aya nu kitu nya ada ya.
Innal insana lafi khusr illal ladina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin alaisallahu biahkamil hakimin. Tos tamat ngahulang nasa panjang nih surat Al-Asr. Marana salah mentas ya banyak. Balikan deui tina surat Atin mentas kana surat Al-Asr. Aduh. Aneh eta. So kita baca pakai ta'awud ya Bu ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin illal ladina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Sesungguhnya kami itu Allah, ibu-ibu ya. Sesungguhnya kami pakai domir nahnu. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Garis bawah ibu, manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Kalau Allah menerangkan seperti ini berkata tentang jasmani apa rohani? Ulangi, kalau Allah mengatakan manusia diciptakan dalam bentuk yang sebaik-baiknya, ini mengatakan tentang jasmani apa rohani? Jasmani lah. Kenapa? Karena jasmani yang bisa kelihatan itu sebaik-baiknya bentuk. So, artinya ibu-ibu, dari sekian makhluk Allah yang diciptakan nupang tegep nate manusia. Ya. Asal ibu jangan salah ngareneng we. Ngareneng sareng saha artis tanya. Ngareneng sareng artis kececet si hatete naon meni goreng patutnya Ari Abi salah ngareneng eta teh. Makanya kalau ibu mau lebih cantik ngareneng jeung nu oleng atut, ibu aja nanti lebih cantik. Tapi ibu berpikirnya jangan ke situ, karena manusia itu bukan itu yang dihitungkan teh sebenarnya, ya. Bukan yang dihitungkan teh dalamnya yaitu rohaninya, jasmani dan rohani gitu. Jadi awal-awalnya Allah nyebatkeun ya manusia teh sing ingat, sing tumarima, sing syukur kepada Allah karena dalam segi diciptakannya itu manusia aja sudah lebih baik daripada yang lain. Ibu kan sok jalan-jalan ke kebun binatang osok. Sing pangmilarekan panggelisna di kebun binatang saha nu mana? Katakannya panda itu binatang yang cantik. Itu suka disebut-sebut. Panda itu binatang yang cantik. Lucu aja ibu ningali panda teh. Entah aya kesan siun gitu, resep begitu melihat lucu aja. Atau ibu melihat burung merak, tahu burung merak? Begitu dia memeberkan, meni merinding, ya Allah, seperti apa ya kehebatan Allah itu? Itu ibu-ibu ngalukis bulunya, ya Allah, dengan warna yang indah luar biasa. Warna-warni paneta teh. Aya anu putih, ada yang semu biru-biru toska, ada yang semu-semu oranye. Pokoknya kita kagum tapi kan nyebatkeun Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, apa yang kau ciptakan tuh gak ada yang sia-sia ya. Ada sesuatu yang nikmat karena dilihat, seperti melihat burung merak. No nikmatnya penglihatan kita. Ada yang nikmat ketika didengar. On ibu ngadangukeun awasan murota di mana bade di Nabawi, bade di Masjidil Haram, atau kita mendengarkan suara imam itu nikmat pendengaran teh. Ya bonya. Urang nuju salat teh husu upami imamna macana nya bener nya raoseun. Jadi Allah teh memberi kenikmatan teh untuk mata, untuk telinga. Ada yang nikmat dimakan, ada naon? Banyak teu kahitung. Ibu mah da sok kitu ngaos-ngaos balikna jajan anggar ibu. Ngaos-ngaos mulihna mengkol, reka mie kocok, eta teh reka baso tahu, reka naon kitu ge mun boga duit, ya punya seperti. Jadi banyak yang dimakan itu. Tapi tadi di kebun binatang cari yang cantik, memang kecantikan merak seperti itu. Tapi merak itu misi sakumaha cantikna teu bisa mikir dia itu, ya kan? Karena tidak diberi akal. Panda segimana lucunya nggak bisa mikir, tapi manusia mikir terus. Tapi justru itu karena pemikirannya dia mikirnya banyak yang jahat-jahat mikirnya.
Tak orang mah kedah membidik akal iya, karena ketika orang tidak menggunakan akalnya dengan baik, tadi dituding-tuding afala taqilun, kamu itu rusak ya akalnya itu, kitu takwa Allah. Naudzubillahi min dalik. Makanya canabu geningan sok aya anu hilap kasepuhnakeun teh ibu ene sok seueur hilap tar. Pesok ai baheula keur ngora. Pokona mun ibu ngapalkeun Quran kapungkur nuju anom teh naon? Babari apal sesah hilap dulu. Kalau sekarang sok aya nama mah hese apal babari poho aya maka seperti itu tuh mau tidak mau tasi akal terus dikurangan daya fikirna itu. Tapi ibu ada nasihat cenah supaya kita tidak pikun, sering-sering baca Al-Quran sampai tua sekalipun tua tong hilap baca Al-Quran teh mudah-mudahan kita dijernihkan terus pemikiran teh karena no dibaca teh adalah kalamullah, adalah ucapan Allah yang terbaik. Amin ya rabbal alamin. Makanya sekarang porsinya ditambah tong saeutik teuing maca Quran teh. Saurile geus tamat. Sabaraha saayat geus tamat deui. Maca laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Cing atuh tong saurile teuing. Kenapa gitu? Karena membaca Al-Quran itu kan dihitung per huruf. Semakin banyak yang dibaca semakin banyak pahalanya. Ingat nakadinya naon bari ngalatih kecerdasan otak ini. Mudah-mudahan terus kita jadi orang yang ingat, yang tidak pernah lupa sampai kiamat menjemput ibu-ibu. Yang namanya mati terasa emot sampai mengucapkan la ilaha illallah juga lantang dengan mudah. Amin ya rabbal alamin ya. Sesungguhnya kami menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Tapi di ayat berikutnya, Bu, kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya. Garis bawahi, tempat yang serendah-rendahnya teh naon maksudnya teh? Neraka. Kenapa ya? Di ayat yang tadi berbicara tentang jasmani. Kalau yang kedua berbicara tentang rohani. Ibu-ibu, artinya manusia itu mun rek ngaalus-alus jasmani, tong ingat karena jasmani na wungkul, tapi ingat karena rohani na. Karena ibu-ibu jamin nu tigebrus kana neraka teh gara-gara naon? Gara-gara goreng rupa tapi goreng akhlak. Goreng akhlak. Tuh aya sugan singsa nu kemu, goreng patut, betako, hidung, kemu, dakholan naro, asup kana neraka. Aya teh hadis anu jiga kitu? Teu aya. Nu asup kana neraka teh selalu anu sok menggunjing orang, anu sok menyakiti orang, anu tara salat, anu sok kufur nikmat, itu kan yang masuk ke dalam neraka. Jadi yang dibahas di ayat berikutnya itu bukan bab jasmani tapi rohani. Jadi sore ibu teh mending mana atau mending geulis jasmani oleng atut rohani? Mending oleng atut jasmani geulis rohani mending nu mana? Nah, dua anak tuh gitu mending geulis jasmani geulis rohani. Bisa enggak kita berbuat itu? Bisa insya Allah. Ketika kita mandi teh kan udah bersihin tak awak. Tingali mun kotor pandangan teh, oh ini hidung naonnya nyanak we sabun dikitukeun ledak teh aya. Mudah banget ya. Kemudian orang yang segar kuramas, pakai sampo yang berwarna-warni, bermacam-macam, bersihlah rambut kita. Coba kita berpikir, ya Allah, kumaha abdi cara bersihan hati. Karena ketika dia bersih rambutnya, bersih wajahnya, bersih tubuhnya, tapi kotor hatena angere gebrus nanti karena neraka deui. Makanya ibu kedah memilih dina hiji waktos ieu keur mersihan hate. Kumaha carana mersihan hate teh? Salat yang khusyuk teh keur mersihan hate. Salat duha ada 2 rakaat, ada 4, ada 6, ada 8. Mana nu kaanggo ku ibu? Mana? Nabat 2, ente 8 gitu ta. Mun ibu diajak jajan kami kocok setengah porsi apa 1 porsi? Tuh, karena tuangan manyanak nu ageun. Tapi eta teh kedah dilatih, ternyata pada akhirnya ibu akan cinta salat duha, cinta baca Quran, cinta tahajud. Mun kakantun tahajud sawengi teh nyeri teh hate teh. Nah, habat nyeri karena asa kaicalan ganjaran, pada itu bukan wajib. Kenapa? Karena dia sadar bahwa tahajud itu ranking kedua, tetapi sholat tahajud teh ranking kahijina adalah sholat 5 waktu. Tahajudnya ranking kedua. Lamun sholat 5 waktu didampingi dengan sholat tahajud itu teh akan mantap banget. Makanya nyeri hati mun kakantun tahajud teh. Itu karena sudah biasa. Tapi tong dibeja-beja, mun dibeja-beja ruksak eta teh.
Abi mah ibu meni nyeri teh hate teh. Ujung nyeri pisan kunaon ibu saha nu nyeri ibu. Wong ngigakaken tun tahajud meni lebay kitu teh. Jadi geuleuh ngupingna teh. Kenapa kesannya hayang ka puji. Kenapa masih disebut-sebut gitu? Maka jodohnya sholat tahajud kan yang saya teh wana suniamun ketika orang-orang sedang tidur pulas. Sholat tahajud teh numpang saya nanti didinya. Ketika orang sedang tidur pulas, karena pada waktu itu kita sholat tahajud teh yang kapuji kusasa orang-orang lagi pada tidur kok. Terus tuh bu. Nah, makanya ibu atau kada silih gugahkeun sholat tahajud mah. Sok ayana celing ibu tahajud yuk cenah kitu. Jauh dibuka, yes insyaallah. Sare deui we maneh tegas kitu. Jangan-jangan hayang kapuji hungkul atuh ya. Untuk tahajud khusus nggak usah lagi, kituan udah tahajud sendiri-sendiri aja. Dia punya HP kok beberapa, punya alarm juga. Ibu-ibu, lamun silih gugahkeun kitu, sieun ngabejaan ka batur abdi tahajud ye, penting ye sieun kitu. Leres teh Bu? Nah, karena tadi ada wanasu niyamun, manusia sedang pada tidur dia tahajud. Mantap pisan ganjaranna teh siga kitu. Kantonan ibu bade tahajud teh keluar bumi heula. Ka mana ka bumi Pak RT rek nanaon eta? Habis subuh-subuh. Assalamualaikum. Wah koreja teh Pak RT reuasan jam 2 eta teh. Astagfirullahaladzim ibu saha nu teu damang? Henteu teh anu teu damang. Ieu mah laporan we abdi bade tahajud wassalam. Yai. Geuleuh ya. Hilang gitu ya ganjaran tahajudnya. Tah Bu, kadang-kadang kesalahan orang gitu. Tahajudnya sudah malam-malam. Kenapa siang-siang kok dibejakeun ka batur? Itu setan mah kumaha carana teh? Tahajud wengi beres, isuk-isuk diganggu kuliah yang kapuji. Begitu dan begitu. Makanya kita ibu-ibu ulah nuturkeun hawa nafsu, ulah nuturkeun jejak langkah setan karena setan mah teu anu bener harewasna teh seperti itu ya. Maka ibu-ibu tadi dikembalikan ke tempat yang rendah-rendahnya apa teteh? Nya neraka. Rendah itu artinya hina. Hina itu artinya bisa menderita, bisa sengsara, ibu-ibu sadar terpuruk zaman asup kana neraka mah panghina-hinaana. Nah, eta makanya supaya orang terhina ya, maka ayeuna di dunia hayu urang hadean laku lampah, orang saya akhlak supados nanti di akhirat kita tidak menjadi orang yang hina. Amin ya rabbal alamin. Karena di neraka teh pilihan, Bu. Ada minuman di neraka. Simkuring kemarin membahas tentang apa ya waktu di mana kemarin teh? Oh di Cikalong, di Cikalong Pangalengan. Dia itu ditanya ibu pale bahasa naon? Mangga ibu bade naon lagi abi manampi, pokoknya maresep we nanaon ge diterangkeun teh begitu. Akhirnya saya membahas judul yang jarang dibahas, air dalam genggaman kekuasaannya. Judulnya teh gitu. Air dalam genggaman kekuasaannya, maksudnya Allah. Kenapa ibu-ibu? Karena jarang membahas tentang air gitu teh. Ternyata air teh di mana-mana ibu-ibu di dunia Allah masihan air. Air itu adalah kehidupan. Tapi dengan air itu kadang-kadang manusia jadi doraka ke Allah, ya. Kemudian air itu dibahas lagi di mana? Di telaga aya air, di sawarga aya air, di neraka ge aya cai. Ya ibu-ibu nu narangis, ibu-ibu jeung bari siga siun pisan karena yang terakhir banget simkuring ngabahas tentang macam-macam air yang ada di neraka. Yang satu adalah airnya bening tetapi ngegolotrok. Ketika Allah menyuruh meminumnya, manusia yang ada di neraka itu tidak bisa menolak. Ya Allah tidak mau, ya Allah tidak mau. Minum ini minum. Maka ibu-ibu dicalangapkeun, dikucurkeun cai nu ngagolak. Namanya oge sakedap kocek karena air itu menghancurkan tenggorokan sampai perutnya, ibu-ibu. Eta cai nu eta hiji eta. Yang satu lagi, air yang disediakan oleh Allah itu adalah air besi. Air besi teh apa pan? Air besi mah ibu-ibu biasa ditaher jadi meleleh. Makanya kita besi teh anu jadi bedog, aya anu jadi linggis, aya anu jadi palu. Itu kan karena dicairkan terlebih dahulu. Tah di dunia mah dicairkan tarek dibentuk jadi pakarang atau jadi apa? Aya di ditu mah geus cair teh ibu-ibu, calangap maneh ceuk Allah teh. Rek naon ieu inum rasaan asa naon ieu? Tah cai nu tadi teh Bu diminumkan kocek deui. Nu eta mah bakat tingkupana sampai menghanguskan wajahnya. Jadi nu hangusna sanes ukur badannya ka wajah-wajahna. Margi nu dileueut teh naon cai besi nu dicairkeun. Naudzubillah min dzalik. Air berikutnya adalah ibu-ibu mun di dunya mah mencek urang mah es teler kitu tah. Ibu raos teh es teler? Raos, bakat tingku raos tapi kateler ngaleut teh. Es campur sop buah atau apa itu dengan berbagai rasa raos bisa.
Tadi di mah ibu esteler nate naon? Nanah yang bercampur dengan darah dan bercampur dengan potongan-potongan daging busuk ibu-ibu. Kumaha surah Allah ya rasaan esteler ya, hayangnya mana esteler? Kasaka pangeusi neraka. Calangapkeun ibu-ibu nalika di dahar teh kumanehna sok bayangkeun siga kumaha rasana, nya bau, nya panas, nya naon atos ibu-ibu sadana. Ceuk maranehna teh meuni hina-hina teuing hirup abdi teh ieu nya da baheula maneh ngahinakeun diri basa hirup di alam dunya. Naudzubillahi min dzalik. Nah ibu-ibu sadana jadi makanan-makanan minuman teh teu pilihun dina neraka teh eta berkata tentang air. Berarti ibu-ibu sadana mun oyong nu serba-serba nikmat berarti air yang ada di surga atuh pasina oge. Di surga mah aya 4 walungan nu benten teh nya nu kahiji mimmain ghairi asinin caina teh ngagenclang herang tidak akan pernah berubah. Tah ieu cai nu dina li mineral kalau ditaro 1 tahun akan berubah. Jangan 1 tahun atuh, sebelum 1 tahun bisa berubah. Tapi walungan nu aya di sawarga mah robah-robah sakali herang-herang ngagenclang. Itu jenis yang ke-1. Yang kedua adalah mil labanil lam yataghayyar ta'muhu. Airnya itu terdiri dari air susu, ibu-ibu. Air susu ngagulidak jadi walungan ya Allah di dunia di palimanan we anu kitu nya. Tapi di kota Bandung aya teu walungan cai susu aya teu. Mun aya oge saha nu rek ngabiayaanana, saha anu rek nungguanana, apakah bebas kalau diminum atau tidak? Modalna ge bakal sabaraha. Jangankan di Indonesia, di seluruh dunia tidak akan ada walungan tina susu teh. Hanya ada di mana di surga, ya. Walungan susu. Lam yataghayyar ta'muhu yang tidak akan berubah rasana. Sok urang ada maci susu sagelas antepkeun dugikeun ka enjing, berubah enggak rasanya? Berubah. Jangankan tepikeun ka enjing, 2 jam oge sudah berubah rasanya. Tapi di sawarga tidak berubah. Kenapa? Karena eta mah sada sembarang susu, air susu untuk pahala bagi orang-orang yang baik. 2. Yang ketiga lebih hebat lagi apa? Min khamril laddatin, dari sungai arak yang lezat. Ya mah aneh bisa. Sampai kita mendengarnya terperanjat loh. Kok ada ya walungan arak di itu apa di dunia mah arak teh hukumnya haram. Ya justru itu seorang Allah teh. Makanya sing sabar, tong ngararinum arak di dieu entong. Kenapa kahiji mahal harganya, kedua merusak kesehatan, ketiga dia akan terhina gara-gara minumnya, keempat mun kapani kaciduk jadi dibui, bisa saja seperti itu. Naon sih untungna minum arak teu aya nu untung di dieu mah. Makanya untuk arak itu di belakangnya ada lisyaribina, untuk orang-orang yang ahli minum dalam artian bahasa di dunia teh hayangeun manehna teh tang nginum arak teh, tapi nalika bade ngaleut emot ka Allah dibabetkeun tah, dugikeun ka pecah botolnya tidak jadi minumnya sieun ku Allah. Tah, walungan arak nu di ditu keur nu kitu, Masya Allah ya. Jadi hayang arak tapi di perangan sehingga tidak jadi minum araknya. Di sayogian walungan tina arak lezat itu mah, lezzatin lezat. Yang keempat lebih hebat lagi adalah min asalim musoffa, dari madu yang disaring. Cai madu dijadikan walungan, Gusti sabaraheun hargana eta. Kita beli 1 botol segini, berapa tuh yang asli itu mahal kan? Tidak mudah sekarang mencari madu yang asli. Banyak yang dicampur-campur, banyak yang KW-KW kan seperti itu. Di ditu mah ku Allah sina ngagulidak pek kadinya rek paleh sakumaha. Rek dileueut ka sasenok boleh pek. Teh nu dihulang bu ka paleh pangeusi sawarga mah pek rek nanaon oge. Bade ngaleut sagelas mangga, rek sabotol mangga, rek nongeng bari ngojay, bari ngaleut mangga pek kadinya. Cek ibu Allah tungkel lamun usahanya teh meureunnya digembrong sireum tong mikirkeun kadinya. Maka digembrong sireum da di sawarga mah moal aya sesuatu nu bikin jenuh, bikin capek, bikin jengkel, enggak ada, semuanya serba menyenangkan. Pami ibu tos ngojay dina balungan madu terus cara repal gitu, tong ngabayangkeun kitu. Sabab madu dunia tidak akan sama dengan madu akhirat. Kan di akhirat mah darun naimil mukimi. Akhirat teh surga teh nyaeta tempat kanikmatan nu dibangun ku Allah ngahaja kersa keur jalmi-jalmi anu balageut ya. Tah ibu-ibu itu jenis airnya di surga mah kitu, aya di neraka jiga tadi. Pira korek milih neraka cobi araraneh manusia teh. Ari milih teh anggerowe neraka deui neraka di padahal inumeunana jiga kitu eta teh belum diterangkan semuanya. Ibu-ibunya terus hayang cemilan cenanya pangeusi neraka teh hoyong cemilan deh urang sok aya geuning cemilannya. Ibu sok seueur ngopi ibunya sok. Naon kayaning kurupuk, kiripik, kerepek, koropok naon deui lah ka ditu. Sagala dituang. Ibu ternyata pangeusi neraka ge ada cemilannya. Apa cemilannya adalah pohon zakum.
Ranting-rantingnya, pohonnya tuh penuh dengan duri-duri yang sangat tajam, yang lebih tajam daripada paku-paku dan jarum-jarum yang ada di dunia. Dia tahu enggak bahwa itu banyak jarumnya, banyak durinya? Tahu. Tapi bakat tinggu lapar tekiat hek dipetik tangka jakum teh. Sudah dipetik terus ibu-ibu ngawitan kumanehna di dahar, maka kagaris sakedik oge hancur lagi tenggorokannya. Tapi gap deui naon margina teu aya ibu-ibu tuangan, makanya disebut-sebut kadaharan maranehna teh teu matak ngalintuhkeun, teu matak ngaleungitkeun halabhab, teu matak ngaleungitkeun lapar, dan namina ge darul adabi eta teh tempatna siksaan. Sekali lagi, kalau Allah membandingkan antara surga dan neraka, cing gunakeun eta akal. Rek milih mana atuh? Ya milih surga atuh kudu nama, makanya sehat akalnya. Mun milih neraka berarti kacau akalnya. Naudzubillahi min dzalik. Ibu ena nuju milih naon ya hadir di dieu teh? Milih surga. Nah aya kitu keteranganana yan nu ka majlis taklim bakal dikasurgakeun aya? Ari rek nyebat aya sieun ditagih eta teh. Sok atuh kadinya bacakeun. Ayah Cana Bu Ella sering mendengar seperti itu, tapi kami nggak hafal, cuman ngerti aja. Di antaranya tenaon cena, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan baginya jalan menuju surga. Ini pilihan yang tepat. Ya Bu ya, mangga. Pada di mana we tolab ilmu? Asal orang tiasa memilih dan memilah, karena tidak semua ilmu baik. Suur, ibu dina WA teu sadayana ilmu baik, teu sadayana hadis sahih, semuanya harus dipilih-pilih. Mun kirang apal fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sok tanyakan kepada orang yang ahlinya supaya kamu jadi tahu, gitu ya. Tak kitu ibu-ibunya, mangga kadituna gimana? Nah ada ilah tadi. Aya jalma-jalma anu ngagebrus kana neraka menjadi pangrendah-rendahnya derajatnya. Ilah. Apa artinya ilah? Kecuali ibu mah resep teh montos penak jeung ilah ibu mah resep. Ilah resep nate. Hatta resep ibu mah. Summa resep. Wa au. Tah eta nu resepna pisan. Naon margina para rondok soalnya. Gitu. Nah kecuali ibu, ada kecuali orang-orang yang tidak akan rendah, tidak akan hina, itu siapa? Kecuali orang-orang yang beriman. Garis bawahi beriman dan beramal soleh. Nah cuma dua kata, tapi lamun diuraikeun mah teteh beriman berarti iman ka Allah, iman ka para malaikat, iman kana kitab-kitabna, iman ka nabi dan rasulnya, iman kepada hari akhir, iman kepada qada dan qadar. Kalau kita membahas tentang iman teu sakitu saurila henteu da rukun iman teh aya genep. Nah kitu aya jalmi anu tara anu sok ngamopohokeun keimanan sok Bu. Ketika ada orang menggunjing 1 jam saja, dia menggunjing tetangga 1 jam, dosa teu ngomongkeun batur? Dosa osok tara ibu. Kayaknya osok deh sekali-kali, tapi tidak sengaja ya mungkin. Tapi lamun aya tos ngaembutan has ibu gibah, kita kan berhenti ya. Itu artinya manusia itu tidak pernah lepas dari kesalahan. Dihaja teu dihaja anger we aya kesalahan teh. Aya jalmi ieu mah geus diwartosan angor ngomongkeun keneh, jaban nu diomongkeun teh mitoha deui ibu. Sajam lamina teh. Maka ketika dia menggunjing mertuanya 1 jam, dia sedang melupakan Allah, imannya lagi rusak gitu. Melupakan malaikat, pada di kanan dan kiri itu ada malaikat. Harus Bu? Ada malaikat raqib di sini. Ada malaikat atid di sini. Untuk apa mereka ada? Untuk mencatat amal kita. Sedangkan nu diamalkeun teh keur ngomongkeun batur, maka nu sibuk nyatatkeun teh malaikat atid pada waktu itu. Dia dengan sendirinya sedang melupakan para malaikat, ya kan? Kadituna melupakan kitab, iya, pada dina Al-Qur'an teh dicarek teh ngomongkeun batur teh. Melupakan nabi, pada nabi oge pan ibu nyebatkeun kade tong gibah kan begitu. Nabi dilupakan. Poho oge kana poe kiamat. Nah, poho kana poe kiamat. Mohon dalam ingat kana poe kiamat marek eureun teh ngomongkeun teh naon sababna? Sabab zaman nu sok ngomongkeun batur na poe kiamat bakal ripuh engke siksaanana, gitu kan? Dan yang terakhir ibu-ibu sadayang qada dan qadar. Qada dan qadar ketetapan Allah, tapi kita bisa kok ngareka-reka ukuran kita. Geus sakumaha ieu iman teh naekna, geus sakumaha ieu turunna. Kan kitu iman mah kadang naik kadang turun. Laras ibu? Nu babari teh naekna tanpa turunna. Iman itu naik dan turun, bertambah dan berkurang. Nu babarina teh bertambahna berkurangna. Berkurangna.
Berarti orang kena naikkan ukuran. Ya iman rada melempem kieu ya asana teh. Maca Quran jadi dengan seetik waktuna. Salat tahajud asa mineng pere lah keur turun ya ka iman teh. Yang ngataikeun deui dia yang akan mengukur imannya sendiri begitu ya. Tah ibu-ibu jantan kahiji tadi beriman, kaduana beramal soleh. Apalagi kalau membahas amal soleh banyak banget ibu-ibu. Mangga papai we. Yang ibu mampu yang mana? Sok dahulukan yang mampu. Ibu ulah nyebatkeun saya tidak mampu beramal soleh, bohong itu. Sebenarnya semua orang mampu beramal soleh itu ada tahapan-tahapannya di sini. Sok mugi ka mana? Sok payunkeun anu mampu. Karena Allah itu resepeun ka jalma anu mas tatoktum sok saka mampu we tapi selalu ada kiprah sekecil apapun. Ya bener tadi khairon yaro, syaroi yaro. Itu dari mithqala dzarratin yang paling kecil itu, apalagi yang gedenya. Mangga ibu-ibu di palihanap aya contoh ti Nabi siapa ini teh ya? Nabi siapa itu teh? Syuaib gitu kalau nggak salah ya. Coba ibu orang awas ya. Ini ayat Al-Quran surat Hud. Surat ke-11 ayat ke-88. Bilih lepat simpuring kok ibu di awas dehnya. Itu sedang bercerita tentang Nabi siapa. Kantos nyebatkeun kieu. Sok awas. In uridu illal islah mastaqa wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Aku tidak bermaksud kecuali mendatangkan perbaikan. Tuh ibu-ibunya. Itu contoh di nabi-nabi kita. Jadi aku tidak akan bermaksud. Jadi hirup teh punya tujuan. Punya tujuan naon? Punya tujuan anak teh ibu-ibu. Kecuali mendatangkan perbaikan selama aku berkesanggupan. Tuh ya. Jadi jalan itu harus ada kesanggupan aja dulu. Tadi melakukan perbaikan teh naon? Berarti memperbaiki diri terus ibu-ibu. Kayak orang-orang yang baheulana pedit. Terus dekat sakedik berubah menjadi balabah gitu. Yang tadinya kedul teh ka pangaosan teh sakedik akhirnya jadi resep ka pangaosan. Itu namanya teh sami sareng hijrah. Non hijrah teh Bu? Pindah ninggalkeun kaawonan, pindah kepada hal yang baik-baik. Nah, perbaikan itu harus ada. Contohnya yang seperti itu, aku punya maksud katanya di dunia ini punya tujuan apa melainkan untuk mendatangkan perbaikan selama aku berkesanggupan. Ibu juga kan selalu ada perbaikan. Pastilah, ibu sekarang mungkin tidak sama dengan ibu 20 tahun yang lalu mungkin. Ibu 20 tahun yang lalu muka-muka aurat teu era teu sing mungkin ya. Ada yang begitu Bu? Mungkin ya. Teu wawuh kana jilbab teh yang seperti apa? Nganggo raksukan teh nu kitu we anu mararecat aya ningan. Sapertos leupeut uningan leupeut. Menika citak sagala rupina. Tapi baheula mah kitu ge teu era teu sing. Teu ditiung di nagang teu era teu sing. Bujang-bujang di kaos kaki mah ibu-ibu. Tapi perbaikan ternyata ada. Celeg ibu-ibu sekarang kerudungnya sudah seperti ini. Menutup aurat, menutup dada, teras ngagober, daya kacitak-kacitak, pakai kaos kaki. Kenapa seperti ini? Itu yang disebut perbaikan. Saha anu bisa melakukan itu? Ya kita diri sendiri. Mau disetting ku Allah, sur Allah dah mau dirobah ku Allah masuk ke kumaha dirina. Lamun rek ngarobah pek, gegera robah mun teu nya sok tunggu tanggal mainnya ke kumaha akibatna. Karena jalmi sampai meninggal dunia dia belum bisa merubah dirina. Baheula pedit keneh basa maot teh. Baheula sombong basa maot sombong keneh. Baheula tara salat basa maot tara salat keneh. Aduh, kumaha tuh? Tah lamun jalmi maot dina kaean kitu tah nemeh nu menyesal tadi hayang balik deui ka dunya karena dia kehilangan kebaikan di alam akhirat. Nauzubillahi min dzalik. Jadi di sini paling tidak di sini ada berkesanggupannya di garis bawahi. Ibu ulah jujur kumeok memeh dipacok, ada bahasa Sunda mah kumeok memeh dipacok. Can maju geus mundur manehna mah. Cenah abi masararian teh moal tulus tah tong kitu. Jadi ada berkesanggupan. Siap, aku pasti bisa. Sok aya bahasa kitu. Aku pasti bisa gitu. Aya bahasa budak pesantren menuju tidaiyah man jadda naon? Eta teh hadis sanes. Hadis barudak eta teh. Eta teh kalam hikmah ya, kalam hikmah yang dikemas secara mudah sehingga budak ngapalkeunana babari. Al adibu mahbubun anu bager dik pikaresep lain hadis eta
bahasa kalam hikmah. Kalbat man jadda wajada. Tapi eta teh aya hadis anu maknana jika kitu. Ada Al-Quran yang maknanya seperti itu tapi dikemas supaya mudah dihafalkan oleh anak-anak. Tapi menjadi sesuatu saja di diurang menjada wajada sing sanu kayang tangtu payang. Berarti orang-orang yang mau merubah dirinya dia pun harus apa? Siap dengan kesanggupan ya. Maka dituna ditamihan dan tidak ada taufik bagiku melainkan dengan pertolongan Allah. Taufik hidayah eta mah meleg-meleg kagungan Allah Subhanahu wa taala, tapi taufik bisa dicari, hidayah pun bisa dicari. Ada seorang perempuan sudah tua renta, sudah umur 72 tahun tapi belum menutup aurat juga. Ketika ditanya ibu, kenapa ibu belum menutup aurat? Belum mau menutup aurat? Kumaha ngajawabna? Da abdi mah teu acan kenging hidayah, ngera-ngera sorangan. Da abdi mah teu acan kenging hidayah. Jadi siapa yang salah? Dirinya sendiri, karena hidayah itu seperti air hujan ku Allah ditebar di mana-mana. Sareng Allah nih kasih air hujan, sing sanu hayang canak jolang tanean begitu. Nih air hujan siapa yang mau ambil ember tanean begitu. Sampai ke siur aja yang sekecil itu amun ditanekan pasti ada kan air hujannya di situ. Atau enggak ada siur ditahan ku ini ada kan air hujannya. Ari mah nalika hidayah diawurkeun teh manehna teu ngabutuhkeun hidayah itu. Embernya enggak ada, jolangnya enggak ada, tangan juga enggak ada. Cuman nampaan hidayah mah sanes ku tangan tapi ku hate. Mun Allah masihan hidayah tarima ku hate, baru dia akan mendapatkan hidayah ya. Kalau itu ngomong-ngomong tentang masa depan kudu kitu. Ulah berleha-leha, aku mangkewe abdi mah tenang we jangan. Engkewe kumaha engke sanes puguh engke kumaha ayeuna gitu kan seperti itu. Terakhirnya alaihi tawakkatu. Nah ini syarat mutlak. Alaihi tawakkatu wa ilaihi unibu. Hanya kepada Allah aku bertawakal. Garis bawahi. Jadi orang yang mengingat-ingat masa depan teh kedah tawakal. Tuh, tadi ke ibu berangkat dari rumah baca-baca kalimat itu kan? Naon tadi teh? Bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billah ya. Jadi keluar dari rumah kita membaca itu tawakal itu harus ada ya. Kepada siapa? Kepada Allah, bukan kepada siapa-siapa. Dan yang pengkerna aya naon karumaha sendiri dan hanya kepadanya lah aku kembali tuh. Jadi ya emot basarek hirup teh mualami akan bertemu dengan Allah teh kedah jadi sesuatu di diri kita supaya kita tadi tidak kehilangan masa depan ya seperti itu. Mangga buka palihanapna. Ini adalah orang yang ibu-ibu ya tadi memanfaatkan hidupnya untuk kebaikan. Quran surat Al-Mu'minun surat ke-23 ayat ke-60. Mangga aos deui. Walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajillah wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Jadi ayat nu ieu sareng ayat nu tadi satipe maknana eta kene. Jadi karumaosan yang kita itu sadar benar bahwa kita akan kembali kepada Allah. Dan orang-orang yang memberi apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut karena mereka tahu bahwa sesungguhnya mereka akan kembali. Ini dijelaskan untuk orang-orang yang ahli memberi, Ibu. Memberi teh saya teh, Bu. Saya ari diberi saya teh. Ulangi. Memberi dan diberi saya mana? Saya memberi. Raos mana? Nah, memberi dan diberi. Kalau ditanya tentang saya mana? Saya memberi. Makanya orang-orang jarang anu hayang mere. Tapi ketika ditanya memberi dan diberi enak mana? Enak diberi. Makanya loba pisan anu hayang diberi. Kita setting jiwa kita. Kita akan menyeting ingin menjadi memberi atau diberi. Kita harusnya menyeting ingin dong menjadi orang yang suka mere. Kenapa? Karena disebutkan di hadisna ayadul ulya khairun mina yadis sufla. Naon atusna? Leungeun anu di luhur leuwih hade tibatan leungeun anu di handap. Yang memberi itu akan lebih baik daripada diberi. Tuh, Bu, urang mau ulah wakang ukur sadunyaan. Urang hebat teu. Ukur sarumah tangga geus eleh wae urang mah ku caroge. Leres teu? Karena yang banyak memberi itu suami kepada istri apa istri kepada suami? Teu.
Tapi nah ibunya diberenya ngabaeudan sok eno kitu ayanya. Makanya orang yang nusiga kitu teh osok dijadikan pangeusi neraka. Sampai Rasulullah nyebatkan uritun naro faida aktsaru ahlihan nisa'u yakfurna. Aku pernah diperlihatkan kepada neraka nu seueur pisan menghuni neraka teh nyaeta istri-istri ruas. Istri nu mana eta teh? Di belakang diterangkan yakfurnal asyiro nyaeta istri-istri nu sok kufur ka suami, suamina nyaeta nu sok mopohokeun kahadean suami. Naudzubillahi min dzalik ya. Nah ibu-ibu memberi, jadi orang-orang yang tadi memberi apa yang dia berikan, mereka berikan dan mereka berharap mudah-mudahan tina pemberian tadi teh atuh naik deui ganjaran teh naik deui. Makanya ibu sok memberi apapun bisa. Kalau ada ibu-ibu yang di samping ibu ada yang ngalengut, tahu? Kalau di pengajian itu kan sok anu ngagaleong kapali katuhu. Terus gitu galeong kapali kenca. Kebetulan ibu kusiwa teh oh aya permen dina pesa. Kasih deh sama orang yang ngagaleong. Ibu ngantuknya gitu. Sersi ibu mohon aduh astagfirullahaladzim itu menitunu ti wengi kirang mono. Oh mohon ibu ya mudah-mudahan kopiko. Ada kan kopiko satu? Aduh alhamdulillah ibu hatur nuhun jazakumullahu khairan. Pasikeun digelom diduruk-duk menit cenghar. Maka ibu itu sudah memberi naon ibu sesuatu yang akan engke ditagih ku ibu di paenan Allah ya Allah. Abdi waktu sarita nuju ngaos di PT Inti aya ibu-ibu nu ngagaleong. Ku abdi dipasian permen kopi kok anjeunna jadi eureun ngagaleongna. Tuh ada pahalanya ada. Ibu-ibu ngan eta si ibu teh kirang tahu diri we. Goseep teh permen hiji galeong deui ibu sadar. Waduh, galeong deui. Pasian deui hiji cenghar deui. Toseep duruk-duk galeong deui. Pasian deui hiji eta dugikeun ka 8. Maka 8 kopiko itu wajib menjemput ibu di pintu surga. Amin ya rabbal alamin. Anu ulah amak-amakan tungtungna naon sababna kana geus 8 merena kumaha cek ibu teh habanna ibu minta tah permen teh dahar ta cangkangna ulah itu nanti jadi hilang itu ibu-ibunya. Nah mereka juga ibu-ibu sadar bahwa sesungguhnya mereka akan kembali tuh ya. Di bawah ada seorang nama Muhammad bin Wasi rahimahullah, ini adalah ulama ya, berkata kieu teh ibu jami anu sok muhasabah diri ngarumaoskeun yen diri teh loba kalepatan itu jauh lebih baik daripada seorang menunjuk nih aku orang yang paling baik sanes gitu. Mun urang nyebatkeun rupina abdi mah pangageungna we dosa teh itu jauh lebih baik daripada rupina abdi mah pangsaena amal teh butut eta mah. Naon margina hayang ka puji. No ieu mah ngarumaoskeun diri. Yan abdi teh seueur kakirang seueur kalepatan kieu pok-pokanna teh. Laukana liddunubi rihun ma qadaro ahadun an yajlisa ilayya kitu saranjeunna teh. Andai saja dosa-dosa itu memiliki bau cenah kitu. Andai saja dosa nu dilakukeun teh ka ame bauna gitu ya Bu ya. Kan teu ka ame bauna mah ya Bu nya. Nu ka ame bau mah naon? Ya naonnya rupi-rupi. Nu tara ngebak teh sok ka ame bauna. Nu tara kuramas ka ame bauna. Atanape ibu mah sok tara wawartos tah naon nuju ngariung jual pelepas aduh ka naon tah. Tabu ieu mah cenah andai saja dosa-dosa yang aku lakukan itu kaangse bauna kenanya saur anjeunna teh tentu tidak ada seorang pun yang mau duduk denganku tuh. Kita karumaosan diri. Lamun seug dosa-dosa kaangse bauna abdi mah pang bauna. Artinya pang lobana dosa teh tentu tidak akan ada seorang pun yang duduk denganku. Ieu teh Bu tingkat tinggi ieu teh. Jami nu ngoreksi dirina tingkat tinggi. Karena apa? Anjeunna sadar yen kasalahan teh seueun lamun seug kasalahan teh aya bauna pasti cenah ka dituna teh bakal aya jalma nu alimeun ya. Oh, iya. Oh, gitu ibu ketua sekali. Oh iya, mangga. Selamat ya. Udah dijemput katanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Bu Ida. Hatur nuhun banget. Lancar selamat di jalan. Mau ke Lamongan katanya selamat di jalan. Beliau itu keliling terus ya. Kemarin ada di mana, sekarang di mana gitu. Palembang asli. Ya mangga ibu-ibu dilanjut ya yang tadi. Jadi kahartos Bu kata-kata non neme kalau saja cenah eta dosa teh aya ameuna pasti abdi mah pang bauna. Berarti dosana teh seueur. Pasti ada orang yang enggan untuk duduk dengan aku karena sangat baunya. Eta teh Bu ngagambarkeun seseorang yang rumaos abdi teh seueur dosa. Urang bagus ketika berperasaan seperti itu sehingga hirup teh hati-hati.
Ini harus berkurang loh dosa teh. Kudu diteu ayakeun ya dosa teh, berarti kita segut ka dituna urang naon ngalakukeun ka sayan untuk membuat perbaikan-perbaikan. Enak sawangsuna, ketika orang beranggapan aku ini paling soleh pasti, nanti dampakna awal. Mun abdi paling soleh pasti nganggap kabatur rendah, ya kan? Sombong namanya. Ngahinakeun kabatur, oke manehna bakal jarang tobat karena merasa diri lebih hebat. Leres teu Bu? Ya, jadi anggaplah bahwa kita itu banyak dosa, sehingga dengan anggapan itu kita akan hati-hati memelihara diri sehingga naon? Sehingga diperbaiki. Ya Bu ya. Maka Ibu terakhir ini surat Al-Waqiah mau dibaca untuk terakhir? Mau? Atau langsung artinya? Mau dibaca sok atunya dibaca mah. Untuk terakhir pakai ta'ud ya, mangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah. Idza rajjatil ardu rajja wa bassatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan ashabul masy'amah was-sabiqunas sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im thullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Ya, lumayan wareg Bu. 1 sampai 14 surat Al-Waqiah, surat yang ke-56. Tadi dia namanya Allah ngemutan ke orang sadaya. Pangna orang tadi kedah siap-siap untuk masa depan. Pangna orang tadi kedah siap-siap beramal di dunia. Karena pada akhirnya dunia yang kita tinggali ini akan dihancurkan, yang bernama kiamat. Ya Bu ya. Apabila terjadi hari kiamat, tidak seorang pun dapat mendustakan kejadian itu. Mungkin di awal-awalnya dia tidak percaya, ayah gitu kiamat ente, ayah gitu kiamat ente. Tapi ketika kiamat itu benar-benar terjadi, mereka jadi sadar, oh nya gening kiamat teh ayah. Kalau bagi kita mampu jangan kiamat kubro, kiamat yang kecil pun kan beriringan setiap saat. Karena menurut para ulama kiamatnya dibagi 3. Ada al-qiyamatus sugro, ada al-qiyamatul wusto, ada al-qiyamatul kubro. So, dibagi 3. Yang ke-1 al-qiyamatus sugro, nganggo alif maksuro, sugro. Al-qiyamatus sugro teh kiamat yang kecil. Ari kiamat kecil teh naon? Maut sorangan-sorangan, teh kiamat kecil. Jadi udah begitu banyak kealaman ku saderek urang, ku keluarga urang, apalagi kemarin ketika ada musibah corona, begitu banyak yang meninggal seorang. Nah, itu kiamat sugro, ya. Kemudian yang kedua al-qiyamatul wusto. Wusto pakai alif maksuro sami. Itu artinya kiamat pertengahan. Hari kiamat pertengahan mah itu suka dikait-kaitkan dengan bencana alam. Sehingga yang mati itu tidak hanya sorangan, bisa puluhan, bisa ratusan, bisa ribuan. Apa itu bencana teh? Bencana naon puting beliung, apakah tsunami atau seterusnya. Eta naon kiamatul wusto. Kiamatul kubro. Kubro mah agung. Ibu nya eta kiamat anu diterangkeun ayeuna. Ya Bu ya. Ibu nu kapilih nu mana?
Aya nu alit, aya nu cekap, aya anu badag. Nu ke ibu ka pilih nu mana? Asana teh teu kapilih sadana oge ya. Karena yang namanya kematian itu buntutnya panjang. Kalau cuma mati saja mungkin mendingan, tapi justru yang panjang teh buntut dari kematian itu. Karena sesudah mati akan hidup lagi seperti yang digambarkan di surat Al-Baqarah teh. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Jadi tidak ada. Mati hidup hidup nu terakhir anu riweuh teh karena eta mah bergantung kepada apa yang dilakukan oleh kita ketika hidup di dunia. Makanya tadi masa depan dibahas-bahas teh kadinya ya. Nah kiamat ketika baheula maranehna ngabohongkeun, ternyata ketika dek terjadi kiamat itu mereka sudah tidak ada yang mendustakan lagi tadi ya. Kejadian itu merendahkan satu golongan dan meninggikan satu golongan yang lain. Maksudnya tadi kiamat eta teh Bu ya, kiamat pada akhirnya berlanjut kepada hari kiamat, hari pembalasan. Maka dengan kiamat itu aya jalmi nu direndahkan yaitu penghuni neraka, ada orang yang ditinggikan yaitu penghuni surga. Anggar we 2 rupi. Seperti di dunia tadi ada khairon, ada syaron. Nu ngalakukeun syaron wayahna direndahkan, nu ngalakukeun khairon insyaallah ditinggikan, kantun milih. Itu saja dari tadi. Terus ditamihan ibu-ibu sadana. Apabila bumi diguncangkan sedahsyat-dahsyatna. Eta teh sami sareng idza zulzilatil ardu zilzalaha. Sami jeung eta ya. Diguncangkan dengan seguncang-guncangnya. Tong kitu ibu aya lini, gempeur teh aya lini. Jauh goyang. Nah ieu teh sadayana goyang ternyata asa oh iya bergoyang emang lini. Ibu basa aya lini sugan cek ibu yes enakeun kitu teu. Asa aneh teuing. Bojang-bojang nyebat enakeun gempeur we cek urang. Ya Allah ieu teh nembe sakitu nembe satai kukuna ibu-ibu. Engke mah tok dikitukeun ku Allah teh. Ya bonya. Seperti itu makanya wa akhrajatil ardu athqalaha. Baka tingku tarikna ku Allah dikenyelengkeun tepikeun ka nu dihandap jadi ka luhur, nu di luhur jadi ka handap. Sika kitu kiamat kubro teh nya. Teras dan gunung-gunung dihancurkan sehancur-hancurnya. Ku hancur-hancurna yait kadituna maka jadilah ia debu yang berterbangan. Aduh ibu-ibu. Gunung sakitu ageungna ku Allah dihancurkan. Maka ketika hancur gunung nu tadina ngajungkiring teh berubah menjadi butiran-butiran debu yang melayang sangat ringan. Astagfirullahaladzim. Badai kumaha ibu-ibu kajadianana jika kitu sararieun nya bonya muringkak bulu punuk ibu-ibu sadana. Terus ditamihan dan kamu menjadi 3 golongan ta. Ya tergantung baheulana ngalakukeun naon, dia itu berpikir masa depan tidak pada waktu itu atau sama sekali tidak berpikir masa depan. Makanya tadi akan dikelompok-kelompok dan menjadi 3 golongan saurna teh. Yaitu golongan kanan, berarti naon golongan kanan teh? Sawarga. Alangkah mulianya golongan kanan teu asup ka sawarga, dan golongan kiri alangkah sengsaranya golongan kiri. Rek teu sangsara kumaha anu tadi ibu? Upami dina surga disebutkan ada dipan-dipan yang tinggi. Mereka beromong-omong tanpa beban. Upami bade ngagelehe dina karpet-karpet yang indah. Bade ngagoler dina kursi-kursi emas bertatahkan berlian. Upami hoyong naon? Hoyong nyanak bubuahan. Dia itu minta kepada Allah, mau dong didekatkan buahnya. Maka sanes anjeunna nu nangtung buahna melenoy ka handap. Dugikeun ka ibu-ibu dipetik bari gogoleran di kebun itu. Bisa seperti itu? Bisa. Rek kumaha oge mangga. Ibu-ibu minumnya jadi nikmat, makannya jadi nikmat. Ada seorang yang masuk ke dalam itu minta sisir kepada para penggawa, yaitu para malaikat. Sisirnya dong. Maka dia menyisir, ternyata bil musti minad dahabi, pameresna teh tina emas. Ya Allah, oh ibu. Ibu aya teh ayeuna di bumi ibu pameres tina emas, aya teh. Ante di ibu mah eta we tina plastik anu pameresna teh geus punglak saware. Pahibu teh di dinya teh aya ketome, aya huis, aya kutu, jeung aya kuat, jeung aya lisa karila teh. Ibu-ibu itu penghuni surga itu luar biasa. Makanya saur Allah teh sok bilih anu kirang naon deui, palenon deui itu Allah itu terus meminta-minta. Tapi ada sesuatu yang bikin kita merinding da sok hoyong ceurik sim kuring mun ngabahas eta.
Ketika ada suara baru suaranya aja. Apakah masih kurang pemberian aku? Orangnya narung ngering itu suara siapa? Ngadangu suantana nanawe mitos nikmat, ngadangu suantana wungkul. Kenapa kita orang pernah gitu ngadangu suara seseorang nikmat pernah? Ketika kita dinyanyikan dengan nyanyian siapa, anu nyanyi nasaha, karakter suaranya indah, orang asa diayun-ayun kan. Ini mah suara itu cuma bercerita siapa yang masih kurang. Sok sebutkan sekarang. Disebutkan gitu sesuai pangesi sawarga teh sudah sangat cukup, malah lebih dari cukup. Pemberian ini luar biasa, di luar dugaan kami katanya. Bukankah kami telah diputihkan wajahnya? Sudah dicantikkan, sudah dimudahkan. Bukankah kami sudah dilepaskan dari neraka dan masuk ke surga? Bukankah kami sudah diberi fasilitas yang begitu baik? Cukup sudah gitu. Tahtos gitu teh bos saur suanten no tadi teh. Masih ada satu lagi yang belum kamu dapatkan di sini. Naon atunya cenah naon deui ieu teh nu bade dipasikeun teh sagala ge tos serba nikmat, sagala tos serba luar biasa. Tiba-tiba aya hordeng nyarelek sarelek hordeng teh. Dan hordengnya minur terbuat dari cahaya. Uluh eta hordeng terbuat dari cahaya. Di bumi ibu terbuat dari apa hordeng? Anya kitu.